Hi Çitke bro. Bugün sizlere kıskanan ama kıskandığını belli etmeyen bir çöz makyajı yapacağız. Mesela oradan aklımda 4 lira attırdı. O zaman başlayalım bebeğim. Ablan hazır bebeğim. İlk olarak badana yapacağımız yeri temizliyoruz. Büyük annem maskaranın bir lafı vardır. Çirkin kadın yoktur, gratiste az indirim vardır. Büyük annemle tanışmak isterdim. Tanışamazsın çünkü onu bir indirim izamında kaybettik. Giderken arkasına bir de mani bıraktı. Ne maniyse. Getir o delik deşik kulağın okuyayım şu maniyi. Eyeliner kaşa kadar, damla yazmışa kadar sana bir indirim göstereceğim. Vassısta yaza kadar. Ha? Ya. Ablan sakar bebeğim. Neyse don't muhatap. Evet girls, şimdi sizlere son olarak elimdeki kontrol paneliyle mutluluğun resmini çizeceğim. Evet son hamleler son hamleler. Alın size mutluluk. Yani mutluluk falan yok hikaye.